Hnub no kuv zoo siab uas kuv rov qab los ntsib nej nyob rau ntawm no na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Kuv twb tau tham tseg lawm hais tias kuv yuav noj cov tshuaj zoo ntshav qab zib los ntawm uas cov tshuaj uas kuv tab tom show rau nej pom ntawm no uas kuv hais tias peb nrhiav tau tshuaj los cawm Hmoob lawm no na yom. Kuv tias kuv yog ib tug uas yuav sim noj cov tshuaj zoo ntshav qab zib seb puas ua hauj lwm tiag no na yom. Ces thaum chiv thawj kuv noj ib hwj xwb na yom, kuv noj ib hwj xwb ces kuv noj tau ib lub vij ces kuv pom tau tias ua cas kuv cov ntshav cia li nqis los nyob no mos lawm tiag no ces kuv thiaj txiav txim siab tias kuv noj tag nrho xuv tshuaj ntshav qab zib ntawm no no na seb puas pab kuv tiag tiag li no na. Mas kuv hais rau nej, thaum kuv txiav txim siab los noj xuv tshuaj ntawd, kuv noj ib hwj no mas yog kuv noj hwj liab liab, hwj hauv nruab nrab liab liab no na, kuv noj hwj no kuv noj tau ib vij, ces kuv thiaj txiav txim siab los noj plaub hwj, ob hwj tom ntug no thiab ob hwj saum toj no ntxiv ua tsib hwj no na. Ces uas thaum kuv noj li ntawd ces kuv ho hais tias kuv noj hwj no los ntxiv thiab, hwj no yog hwj kho ncauj plab no los ntxiv rau thiab no no na. Ces uas kuv hais rau nej tias kuv sim noj ib hwj, kuv sim noj hwj liab liab ntawm no tau tsib hnub ces kuv pom tau tias kuv cov ntshav nqis lawm no no na. Thaum kuv tsis tau noj mov nws nyob rau 97 mus rau 125 ntawd xwb, ho thaum kuv noj mov rau lawm no ces nws nce tsis txog 150 no na, nws nyob txij 125 ntawd mus rau 148 ntawd rov qab los xwb no na yom. Ces kuv thiaj li txiav txim siab tias kuv noj uas plaub hwj, ob hwj saum no thiab ob hwj tom ntug no ntxiv. Ces thaum ntawd ces kuv ho xav tau, lawv hais tias yog yus lub plab tsis ua hauj lwm zoo es thiaj lim tsis tau cov khoom vitamin los rau yus lub cev es thiaj ua rau yus cov roj ntsha muaj mob taus no ces cia kuv noj lub tshuaj uas zoo kho ncauj plab no ntxiv nrog rau no na yom. Ces kuv noj lub no ntxiv nrog rau ces tag nrho kuv noj rau lub no. Rau lub no ces kuv noj ib hnub kuv noj ob pluag, txhais tau tias ib hnub, ib pluag ntawd kuv noj ib hwj no ib ntsia no na, ces sawv ntxov kuv noj rau ntsia, tsaus ntuj kuv noj rau ntsia, noj ua ntej noj mov 30 nas this no no na. Ces kuv hais rau nej sawv daws tias kuv rau rau siab noj tau ib lub hlis no yom, tau ib lub hlis ces lub vij tas los no, hnub no yog Tuesday na, Tuesday os, lub zoo nkaus li yog vas thib 8 tsis sub na, hnub lub tsib li vas thib 8 tsis sub kuv nco li ntawd. Ces hnub no yog Tuesday os, ho lub vij tas los no hnub Wednesday ces kuv rov qab mus ntsib kuv tus doctor kuaj ntshav qab zib ntawd no na. Thaum kuv mus ntsib kuv tus doctor kuaj ntshav qab zib ntawd ces nws kuaj kuv cov ntshav uas rau peb los yog rau lub hlis twg kuaj ib zaug na. Tus lej uas lawv kuaj ntshav qab zib es lawv tso ntawm yus sab caj npab coj mus kuaj es lawv kuaj tag nrho ntshav siab, ntshav qab zib, ntshav nyeem, ntshav roj tej no huv tib si no na. Ces tus lej ntawd ces doctor hais rau kuv hais tias kuv cov ntshav nqis mus ua 7.3 lawm no na. Mas kuv hais rau nej os, tau rau lub hlis dhau los no mas kuv cov ntshav nyob rau 8.4 na, cov ntshav qab zib na. Ces uas lub vij tas los no hnub Wednesday kuv rov qab mus kuaj ces lawv hais tias kuv cov ntshav nyob 7.3 no na, cov ntshav qab zib no. Ces kuv cov ntshav nqis .11 lawm no no na yom. Kuv qhia li ntawd rau nej na, doctor zoo siab kawg li thiab no yom. Doctor kuj hais tias, ua cas koj cov ntshav thiaj nqis lawm no na yom, koj cov ntshav thiaj li nqis lawm, koj cov ntshav qab zib nqis ntau kawg lawm na, koj ua li cas koj thiaj li roj ntsha thiaj nqis, koj cov ntshav qab zib thiaj nqis no rau kuv. Kuv hais rau nej tias uas cov tshuaj ntawm no yog cov tshuaj uas kuv noj es ua rau kuv cov ntshav qab zib nqis na. Ces ua rau kuv zoo siab kawg li, kuv tseem npaj siab tias kuv yuav noj ntxiv no no na yom. Ces uas tam sim no kuv twb pib rov qab noj cov no ntxiv lawm no, kuv qhia li ntawd rau nej na. Kuv ntseeg tias peb lub hlis tom ntej no kuv yuav rov qab mus kuj dua seb kuv cov ntshav yuav nqis ntau npaum li cas ntxiv no no na. Peb lub hlis tom ntej no ces kuv noj tas peb xuv ntxiv no, ces kuv yuav mus kuaj seb kuv cov ntshav ho nqis mus ntau npaum li cas lawm no na, kuv qhia li ntawd rau nej os. Yog tias nej leej twg muaj ntshav siab, ntshav qab zib siab siab li kuv no ces uas nej nrog kuv noj na, nej nrog kuv noj kom nej cov ntshav nqis nqis nrog kuv na yom, es peb thiaj li tsis raug teeb meem na. Kuv ntshai kawg li na, hais txog ntshav qab zib mas uas yog tias yus muaj ntshav qab zib ntau ces yuav ua rau yuav muaj teeb meem no mas kuv yog ib tug neeg qhia tshuaj mas cov neeg uas muaj ntshav qab zib, muaj mob muaj nkeeg lawv hu hu rau kuv li no na. Ces uas muaj cov hais tias, o, ntshav qab zib siab siab es phob phob vog o o, es phob phob vog ces mus kuaj dov tawm ces muaj ib tug niam tais hu rau kuv hais tias nws muaj ib tug niam poj cuag cov ntshav qab zib siab siab no na yom. Ces cia li phob phob vog, phob phob vog ces mus kuaj dov tawm ces lawv tias ntshav qab zib siab dhau lawm, ua rau uas cov roj ntsha khiav tsis tau nqis rau nram txhais ko taw ces lawv yuav muab txhais ko taw txiav no na yom. Ua rau kuv ntshai kawg, ua rau kuv ntshai kawg thiab kuv tias ua, es kuv twb muaj ntshav qab zib thiab os, ntshe kuv yuav tau pab kuv tus kheej los tsam muaj ib hnub twg es dov tawm lam hais li ntawd rau yus mas o, xyov yuav ua cas li lauj no na yom. Kuv xav tau li ntawd ces kuv ntshai ntshai thiab no na yom. Kuv kuj pom tau tias kuv cov ntshav qab zib kuj nqis lawm ntau lawm thiab no ces kuv zoo siab ces kuv kuj rau rau siab noj tshuaj mus no na. Qhia li ntawd rau nej, kuv cov tshuaj ntawm no yog ib co tshuaj uas muab tshuaj ntsuab tsim tawm los xwb no na, yog company ua tab sis mas muab tshuaj ntsuab tsim tawm los xwb ces nws tsis ntshai no na yom, noj tsis phiv tsis txhaum rau yus lub cev no na. Mas kuv hais rau nej tias leej twg tsis noj los kuv yeej noj kuv mus li lawm no. Leej twg tsis noj los kuv noj kuv mus li lawm na. Kuv tham li no qhia rau nej xwb na. Yog tias nej ntseeg nej kuj nrog kuv noj, ho nej hais tias, ua, nej tsis ntseeg los nej tsis noj los tsis ua cas, tab sis mas ntawm kuv mas kuv yeej noj mus lawm li no no na. Nej paub tias dov tawm muab lub niag rau rau tshuaj no rau kuv na. Lawv muab lub niag rau rau tshuaj no rau kuv es kom es kuv tso tshuaj rau no es kuv noj txhua txhua hnub li no na, es kuv nyuaj siab tsis nyuaj siab li na. Dov tawm muab cov tshuaj zoo ntshav qab zib rau kuv noj, ib hnub noj plaub ntsia no, ob ntsia sawv ntxov ob ntsia tsaus ntuj no no. Tab sis mas ua tam sim no ces kuv noj kuv cov xwb no. Kuv muab coj los ntim, kuv muab coj los ntim li no. Kuv muab ntim li no rau hauv no na. Es sawv ntxov noj ib ntsia, sawv ntxov noj ib xuv, tsaus ntuj noj ib xuv no yom, sawv ntxov noj rau ntsia, tsaus ntuj noj rau ntsia. Ces uas kuv noj li no no na yom, ces kuv yeej noj txhua txhua tag kis li os. Tam sim no kuv rov qab noj no yom, nws muaj rau ntsia ua ke no na, rau ntsia ua ke os. Cov tshuaj no mas noj mas yuav tsum tau haus dej kub ntxuag no. Haus dej kub ntxuag thiab. Yog tias yus caiv tau no ces yus txhob noj nqaij nyuj, txhob noj nqaij qaib, txhob noj nqaij ntses tsis muaj nplai tej no, noj nqaij npua ntsis ntsis xwb no yom, thiab noj zaub thiab noj txiv hmab txiv ntoo xwb no. Tab sis mas kuv qhia ncaj ncaj rau nej tias kuv caiv tsis tau, kuv kuj try to caiv kawg thiab tab sis mas kuv kuj caiv tsis tau tag nrho thiab no ces kuv yeej noj thiab yom, kuv yeej noj thiab. Ces uas kuv cov ntshav es kuj kuaj ntawm tes no no ces yog thaum twg kuv noj, kuv caiv tau cov no ces nws nyob normal kiag xwb, tab sis yog thaum twg kuv caiv tsis tau no ces nws yeej siab siab qis qis li thiab. Tab sis mas tus number, tus number uas kuaj peb mus rau rau lub hlis twg ntawd nws nqis lawm no no na. Ces kuv ntseeg tias yog kuv noj ntev mus ces kuv cov ntshav yuav tsum zoo xwb no na. Kuv qhia li ntawd rau nej os. Ces uas yog hais tias nej ho uas muaj ntshav qab zib siab siab zoo li kuv no los tsis txhob tag kev cia siab thiab yom. Peb yuav nrhiav kev pab ua ntej thaum peb tsis tau muaj mob no na yom. Yog hais tias peb tsis nrhiav kev pab ua ntej thaum peb tsis tau muaj mob no ces ib ntsis tom qab thaum peb mob loj loj es peb muaj ib qho nqaij to twg es cia li pheej nqawm tsis tau lawm no ces thaum no ces yog ib qho uas nyuaj heev rau peb no no yom. Kuv tham li ntawd rau nej xwb os. Kuv mas kuv txaus siab noj na yom, kuv txaus siab noj ces kuv noj. cov tshuaj li kuv hais ntawm no rau kuv lub cev. Es kuv ntseeg thiab cia siab tias yuav pab kuv, txawm nej noj los kuv ntseeg tias yuav pab nej ib yam thiab no no na. Ces kuv tham li ntawd rau nej, kuv noj cov tshuaj no na, kuv noj cov tshuaj no ces ua, kuv noj cov tshuaj no ces no ua rau kuv yuag thiab no no na yog ua rau kuv plab me thiab no no na. Nws muaj ob lub tshuaj pab rau plab, kom plab me ntawm no thiab no no na. Tiag tiag mas nws muaj peb lub os, yog yus yuav noj cov tshuaj los pab kom plab me no ces nws muaj peb lub, tab sis mas uas kuv kuj tsis noj peb lub yom, kuv ib yam tias tshuaj kim kim ces kuv kuj tsis muaj nyiaj yuav noj ntau ntau ces kuv kuj tsis noj ntau, ces kuv kuj noj uas ob lub es nws yeej muaj nrog no xwb no na. Ces kuv hais rau nej tias kuv noj ob lub, kuv noj ob lub li no nrog rau no ces uas nim no kuv lub plab me lawm os, kuv lub plab me lawm na. Nej saib kuv lub plab mas tam sim no mas yog me lawm es thiaj zoo li no os, me lawm es thiaj zoo li no na. Nej pom yav tas los kuv lub plab es kuv thaij tauj duab nws tsis zoo li no li os. Nws nyob puag tom no, nws nyob puag tom no na. Ces tam sim no kuv lub plab me lawm, kuv lub plab me lawm mas thiaj zoo li no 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 na. Kuv qhia li ntawd rau nej os, thiab ua rau kuv poob phau thiab no no na. Xuv tshuaj es zoo noj kom yus txhob rog rog no no mas lawv hais tias yog yus overweight lawm thiab yus, Thaib hu hais tias lauj uaj no na, lauj uaj no ces yog kab mob rog no na yom. Ces nws mus pab rau yus hauv yus tej siab es rog rog, nqaij rog ntawd kom tej rog ntawd maj mam yaj zuj zus mus thiab no na yom. Thiab nws ho mus pab rau uas yus tej rog pam ywg thiab no no na. Ces tam sim no kuv lub plab uas nws me dua qhov qub lawm os, kuv mloog tau tias yus noj ib plab tag mas tsis hnov zoo nkaus li uas tsam tsam nchi nchi, ho yus mus qhov twg mas zoo nkaus tsis pom tias zoo nkaus lub plab pheej ua ntej no no na, tsis zoo li ntawd no. Yus hnav tau tsho mas zoo nkaus li lub plab pheej chom tsawv no, kuv tsis muaj qhov ntawd lawm os. Kuv tsis muaj qhov ntawd lawm na. Kuv hnav kuv cov dress, kuv cov tiab na, kuv cov tiab dress ib ce na, mas kuv pom tau tias kuv lub plab pawv lawm no. Yog kuv tseem hnav cov khaub ncaws es nws zawm plab no rau thiab mas kuv lub cev cia li yiag li cov ntxhais no. Lub lim tiam dhau los no na yom, kuv tus yawm thaub Nraj Xeeb wb txawm ua tau ob lub lim tiam dhau los no wb mus tsev txias, kuv hnav kuv cov dress es kuv pom kuv cov dress nws cia li txoom kiag ntawm kuv lub plab ntawm no na, cia li txoom kiag ntawm kuv lub plab ntawm no ntau ho. Zoo nkaus thaum kuv mus zaum mas kuv pheej pom zoo nkaus tias kuv lub plab mas khoob lug zoo nkaus tsis muaj dab tsi thaiv. Zoo nkaus tsis muaj dab tsi thaiv kuv lub plab kuv lub xub ntiag li, zoo nkaus li pheej nyob tau tug niag khoob khoob du lug no rau nrad na na yom. Ib txwm yus muaj muaj plab ces thaum yus plab pawv lawm no ces ua cas ua rau yus tsis tshua pom qab nyob thiab no, zoo nkaus tias cia li swm qhov niag plab loj plab rog ntawd lawm no na na yom, muaj plab kua ntawd lawm no na. Ces tam sim no kuv pom tau tias zoo nkaus li kuv pom kuv lub xub ntiag tawm los lawm ho zoo nkaus kuv lub plab pawv zog lawm no, puas yog nyab? Kuv tus ntxhais na, nws tuaj pom kuv tag, kuv tias mami, kuv yuav noj ib xuv thiab os, cas es koj lub plab pawv lawm tiag na no na yom. Es kuv muab tham qhia rau nej os. Tam sim no kuv noj mas kuv plab pawv lawm tiag mas kuv thiaj li muaj peev xwm los qhia kuv lub plab rau nej os. Ho tas los ib mas ua kuv tsis kam qhia rau nej, thiab kuv tej duab mas kuv tsis kam los nyob ze ze tsam nej pom kuv tseeb tseeb no. Ob peb hnub ntawm ib kuv qhia hais tias muab qe los kav na, kuv thwm kuv lub plab li no na yom, nej pom kuv daim tawv plab mas tus yawg kuv yuav mus saib saib kuv daim video mas kuv cav txaj muag thiab kuv tias ua cas tseem muab plab thwm rau lawv pom tas thiab no. Tiam sis mas ob hnub no kuv lub plab me zog lawm na, kuv noj tag kuv tsis hnov nchi nchi tsam tsam li no lawm os. Kuv qhia li ntawd rau nej, yog tias nej leej twg ho muaj cov teeb meem es plab muaj muaj plab kua ntawd thiab nej ho muaj mob ntshav qab zib siab siab tej no no los nej kuj nrog kuv noj thiab yom. Tam sim no mas cov tshuaj no mas kuv yeej hais ncaj rau nej tias yeej muaj ntsis kim, tab sis mas ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, yog tias peb muaj ib thooj nyiaj es peb muaj ib tug mob na yom, no ces peb puag peb tooj nyiaj ntawd pw tsis sov no na. Ntawm kuv tus kheej mas zoo li ntawd os. Kuv tsis paub tias nej saib zoo li cas tiam sis kuv mas kuv zoo li ntawd. Ces kuv xav hais tias yus txawm khaws tau ib thooj nyiaj yus khuv khuv xim yus tsis muab kho yus los yog yus muaj mob ntsuav ces qhov ntawd ces nws tsis yog ib qho kev zoo siab rau yus. Es yus txawm tsis muaj ib thooj nyiaj cia los yog hais tias yus muab yuav tshuaj es yus rau rau siab noj kom yus lub cev no noj qab nyob zoo no ces yog ib yam uas zoo tshaj plaws no no na yom. Ces kuv hais li ntawd rau nej xwb os. Ces kuv txiav txim siab li ntawd lawm ces kuv thiaj txiav txim siab noj. Yog tias nej muaj mob lawm no ces yuav tau txiav txim siab li kuv thiab es thiaj li yuav tau tshuaj noj thiaj rho tau nyiaj los yuav tshuaj noj no na. Yog hais tias tsis txiav txim siab ces yeej yuav tsis tau tshuaj los noj ces yeej yuav sim tej nyuag tshuaj pheej pheej yig ces yus muab yus lub cev no mus sim mus sim los xwb ces ua li no ces yam twg los yam tsis pab yus no na yom. Kuv tham li ntawd.